What's up guys, jumpa lagi bersama Badala TV. Oke, terima kasih yang udah klik video ini. Semoga teman-teman segera menyusul ke Korea, yang pengen ke Korea. Nah, ini sedikit review mesin kerja kita guys. Ini namanya Tempo ya guys ya, namanya Tempo. Korea tuh ngomongnya ini Tempo lah. Ini kalau di Indonesia ya ini sama mesin traktor gitu ya. Ini traktor cuma dimodifikasi buat narik jaring ya. Ini pakai sistem kayak hidrolik apa ya, kayak minyak itu loh guys, tekanan angin. Jadi mesinnya diputar, nah putar ininya putar guys, putarkan hidroliknya. Ini hidrolik atau apa ya guys ya. Nah yuk ini loh guys, ini minyaknya ini itu diputar memutarkan mesinnya. Ini berputar, ini juga berputar. Ini tuasnya guys. Nah ini buat talinya terus ini, sini berputar di sini, narik jaringnya ini. Nah yang pemula biasanya tangannya itu di sini, kejepitnya di sini guys. Jadi hati-hati di sini. Kan ini narik terus di tali sini guys. Jadi seringnya itu kecelakaan kerja teman-teman di sini buat pemula. Aku dulu juga begitu. Sampai itu sarung tanganku itu terjepit di situ, enggak, tanganku bisa lepas, sarung tangannya kejepit di situ. Ini kanan kiri guys, kanan kiri sama. Dan ini jaring-jaring kita guys, banyak. Ya mesinnya cuma ini menggerakkan 1, 2, 3. Ini personelnya guys. Ini kalau sepeda motor koplingnya gigi maju mundur cepat lambat ini guys. Nah kalau yang ini buat pas mau ganti jaring kita pakai ini. Kalau pas tiap pagi ngangkat jaring buat ngambil ikannya pakai ini guys, pakai ini. Kalau yang tempatnya bagus, bosnya itu mungkin banyak uangnya, itu di sini narik terus di tali sini, narik terus di tali sini itu ada jepitannya guys. Jadi talinya dijepit cedik, udah tinggal dilepas. Yang di sini dilepas. Kalau pengen gambarannya lihat di videoku, coba teman-teman klik di bagian videoku di bawah itu waktu pas pengambilan ikan guys. Prosesnya seperti itu. Nah kemarin tuh bos aku nabrak ini lihat teman-teman, bengkok itu. Ini aku las. Ya dulu ya cocok juga sekolah di SMK. Di Korea kerjanya di fishing. Lah ternyata fishing itu juga perkakasnya banyak guys, ngelas, potong, gerinda, semuanya. Inilah guys Korea. Hari ini awannya nggak ada guys. Biasanya kalau awannya banyak itu indah langitnya. Oke guys, dukung terus channel ini, semoga bisa memberikan gambaran teman-teman di Indonesia. Jangan lupa subscribe and see you guys.